Ndikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino. Tafikanso ndi program ya Hot Current pano pa Times Television, mwachidule TTV. Kodi mukuonera pa DStv kapena pa Malawi Digital Broadcasting Network, MDBNL platform, kapena pa Zuku, Azamu kapena Starsat? Ma platform onse amene mukutionera, takulandirani. Kapena mukuonera pa tsamba lanu la Facebook, Times 360 Malawi, dziko lonse lapansi kumene muli, nanunso takulandirani. Nkutheka kuti mukumvera pa wireless, Times Radio, mumvenso kulandiridwa. Dzina langa ndine Wonder Msisya, tikhalire limodzi. Lero ndili ndi bambo Humphrey Mvula, mmodzi mwa ma analyst mdziko muno amene amatambasula nkhani mu dziko la Malawi. Ndakulandirani, bambo Mvula. Zikomo kwambiri, Wanda Msisya. Chabwino. Nkutheka kuti nkumafunsa kuti kodi George Kasakula ali kuti? George ndiye sapadakali pano akuthamanga ntchito zina. Lero tili ndi amvula amene tikhale tikutambasula nkhani zimenezi. Timabwera pano ndi program imeneyi ya Hot Current ndi cholinga chokuti tizipereka feedback kwa atsogoleri athu amene tidawasankha, amene amatilamulira ndipo amalandira ndalama za misonkho yathu. Amenewa timayenera tizawuza kuti atitsogolera bwanji, chifukwa sunganene kuti kusogolera anthu amene sakukusatira. He who thinks is leading when no one is following, that one is just taking a walk. So if we are following you, if you get paid our taxes, then we need to give you feedback. Tikuyenera tikupaseni kuti kodi mukutiyendesa bwanji. Sitinyengerera, sitigawa maswiti, sitipepesa, tikamakuwuzani zoona. Ndi programu imeneyi. Lero mu programu imeneyi tikufuna tiunikire mutu wokuti, are we making progress as a nation? Kodi tikuyenda kupita chitsogolo? Takambapo zakusintha kaganizidwe, takambapo zochosa rubble, takambapo zokuti iya tiziyendera limodzi, zinthu zinthu zatonse zigwe pano zatonse. Tikalankhula zonsezo, kodi zimene zikuoneka pa ground zikusonyezadi kuti anthu akonzeka kuyendera ulendo limodzi? Ndi nkhani zimene tikambemo zimenezo. Some of the issues tiunikamo za kodi even kotsutsa ku DPP zikuyenda bwanji ngati mbali imodzi ya governance? Kodi nanga za Mombera University zikukhala bwanji kumeneko? Kukuoneka kuti kudalandira location ina yake imene sikuoneka kuti idagwira ntchito yanji. Tifuna tiunikenso aphungu a nyumba ya malamulo amene timawasankhaja, kodi za malipiro awo zimayenda bwanji? Komanso a Tony Blair amene anali nduna yayikulu ya dziko la England, Britain, UK, akuti afuna kubwera kuno kuzatithandiza. Kodi zimenezi zikukhala bwanji? Tifuna tionenso kuti nkhani yochosa nyakatunyakatu, rubble, zophwanyika tikamagumula zinthu ngakhale ku Capitol Hill ko zikukhala bwanji? Nkhani zathu zikhala zimenezi msiku la lero. Amvula, posafuna kuchulukisa gaga mdiwa, tiyambeko nkhani zathu. Chabwino, Wanda, waikapo nkhani zambiri, koma poti lero tilipo awiri okha, George akupuma, tiye tiyambepo iyi ya DPP. Chabwino. Ya DPP ine ikundiganizisa zinthu zambiri kuti ndale zathu sizabwino. Zikundipasanso maganizo onena kuti mwina a president opuma wa a APM, mwina pali vuto maganiziro awo. Tiyeni tikayi background kuti kuti awa tikuchokera pati, kuti mwina mmene anapeza kuti ndifuna mafa ndipereke pali vuto kuti nkhani inayambira kuti anawayimika Nankhumwa. Chimene anayimikira chifukwa sichinaziwike chenicheni, koma anapereka zifukwa zonena kuti zokhuzana ndi maphunziro awo, zifukwa za anazisankha okha leader of chakuti, zimene ndiye zina zifukwa zenizeni, komanso mwina ndi kuti ma structures bwanji. Adati akumananso ndi mayi Kazamira. Anakumana ndi mayi Kazamira. Milandu so ya mayi Kazamira. Imeneyi inali milandu. Ukaiona pandale, kukumana ndi mayi Kazamira panalibe chifukwa, palibe chifukwa. Mayi Kazamira ndi mayi amene wakhala pa she has been part of Malawi politics for a long time, and kukumana naye, obviously amakumana ndi anthu osiyanasiyana. Akhoza kupita munthu wina aliyense mmene akupanga aspire kukhala mtsogoleri, akakumana ndi Mayi Kadzamira. Anafika pa nkhani ya maphunziro awo aNankhumwa, imene inaoneka kuti mwina ndiyo sazindikira bwinobwino, chifukwa choti Nankhumwa omwewo iwo adasankha kukhala vice president wachiwiri kwa chipani cha DPP. Koma pa nthawi imeneyo sanasankha president, anasankhidwabe kukhala nduna, kupasidwa maunduna amphamvu kwambiri. Anali nduna wa local government, anakhaponso nduna wa foreign affairs, kuna ndiyena maunduna agriculture. Kuna kuti so pamene papo kuti maphunziro samafusana, amangopasana nthumba kuti iwe lero ukhala nduna, koma osadziwa kuti kodi munthu uyu ali ndi capability yanji. Ndi chikhulupiriro kuti aMutharika pa nthawi imene amapasana koma unduna, amadziwa kuti amene ali ndi kuthekera za maphunziro awo, mwina sanaonese kuti akunyenchera maphunziro awo ngochepa. Pa nthawi yonseyi aNankhumwa akhala kuoneka kuti ndi munthu wabwinobwino. Zinazo mwina ambiri sitikuzidziwa, koma ndoti amachita bwino. Anawapanga charge aNankhumwa aja, anakana, anapanga protest kuti ayi, anthu amene mwayika kuti amvere nkhani imeneyi ndi omwewonso afuna kuti tizikapikisana ku chisankho cha amene angatenge mpando umene wanga, mpando wa upresident wa president wo. Komanso anthu amenewa analibe mandate, ndi bwanji mukonze bwino? Ndi anthu aja sanapangeso. aNankhumwa anapita ku court. Atapita ku court kuja anapeza injunction. From there aNankhumwa analanda kata yowachosa ndi anzawo ena, secretary general Jappie Mhango, Nthenda, MP Nthenda, kawina ndani, koma adawachosa kupanga cite zifukwa zosadziwika bwinobwino. Ndi anthu aja anapita ku court kukatenga injunction. Court linamvera ndikupereka injunction ndi kuwauza kuti abwere for interparties hearing. Adapita pamene kuja anapezeka kuti mwina akumbali ya chipani sadakonzeke, koma maziwa kuti nkhani imene akupangayo ndiyosawina, because si anthu adawachosa asanapasidwe mwayi woti awamvere. Komanso anachosa osasatira ndondomeko imene inalipo, chifukwa kuti muzipani komiti yayikulu ndi National Executive Committee. National Executive Committee ndiye yayikulu. Kupatula yayikulu kwambiri ndiko National Conference, kumene amakakumana anthu onse. Koma anthu awo osaja amasankha anthu ama National Executive, ndi ama National Executive amasankha kakomiti kang'ono timati ka Central Committee. Ntchito ya ka Central Committee njogwira ukukwanirisa zimene National Executive yanena. Ngati munthu ngati vice president walakwa, ndi kuti National Executive ena kuti ikumane kuti mwina akambirane. Komanso sangapo chonseso ndi kuti unless munthu chochita kuba ndalama or wapanga china chake choopsa kwambiri or akupanga spy for zipani zina, zinakhoza kumchosa. Koma ndikukhulupirira kuti amasowa ndondomeko yenera kuti simunganchose chifukwa ndi vice president wanu. Then udindo wa ku parliament ngati leader of the house, izo sitikuziwa, koma tonsefe tinaona kuti maparliamentarians Adavota. adawasankha. Komanso kanakhala ndi chisankho china ku nyumba ya mtsogoleri ku Mangochi kuti asankhenso munthu wina. So zimene zija mwina zinso zosokoneza. Nanga asankha anthu omwewo, anthu omwewo apita kwina kukasankhanso munthu wina, obviously under pressure from President Obama. So kuchokapo amene pakhala pautuluka president akukumana ndi magavana a dziko lonseli. Ndikukhulupirira pamene akukumana magavana a dziko lonseli, anaona kuti chipani chawathawa m'manja. Chifukwa amene Muganiza choncho chifukwa chani? Anthu amene amapita kumene kuja sinali nambala yogwira mtima yonena kuti Momwe chikhanga chipani changotuluka kumene kuboma. Chipani chachoka kumene kuboma. Mukanena kuti mufuna mukumane ndi magavana, chifukwa zipani zonsezi zimakhala ndi ma political districts. Ku Southern Region kuno ndikuti kuna kuti ma political district ambirimbiri, chifukwa Blantyre ino mwe imagawidwa patatu. Chilichonse makasozoona kuti mwina mmene kukhala anthu ambiri oposa 100, koma anthu amene timaona kuti akhala ndi a president samapitira 50 ayi, kutanthauza kuti chipani chanyala. Khangati ena sadapiteko, ngakhale Sadapiteko. adayitanidwa. Sanapiteko. Kuganiza kuti Koma mwina kumakhala kuti misonkhano- mwina ndi ambali ya Nankhumwa kapena Misonkhano imene amapanga Nankhumwa imakhala ndi anthu ambiri, chifukwa Nankhumwayo ku Southern Region kuno akuyenda, akukumana ndi ma structures osiyanasiyana. Tikaona ma footage yake amene amapereka kama pa TV amene amayitana, kumakhala anthu ambiri, koma anthu amene anapita kwa president anapezeka kuti ndiochepa. So pamene paja zinaoneka kuti chipani ichi chinali mboma posachedwa, koma chikunyala, komanso mwina sichikukhulupiriranso mtsogoleri wa APM, chifukwa munthu ukachoka mu udindo wa president sitimakhalanso ndi mphamvu yayi. Upresident wa dziko mphamvu zimacheperatu. Anthu sakulemekeza kuti mawa ungalamula kuti upangani chakuti, sizingatheke. Zimakhala zotheka pokapoka uli president, chifukwa amafuna unduna, amafuna timaoda, amafuna tabwino toti mwina alandire kuchoka kwa president amene akugwira ntchito ngati president wa dziko. Koma akakhala president wachipani, amaziwa kuti awawo alibe mphamvu twa akafuna kuti alamule chilichonse chongolamula, tamvera chikuti kuwapasa ulemu, koma osati tingamvere kuti mwina ifeyo zitithandize, ndezikukhanga zovuta. So mwina anazindikira, ndi anayitana Nankhumwa kuti akakambirana. Anamuyitana yekha iwo ukoka president wanali iwo amtalika agudo Gondwe ndi asamutembera. Tembenesi. De zimene tinamva kuti anakambirana komweko, zonena kuti iwo a president kanakamba za chipani, kuvomera kuti mwina chipanicho sichikuyenda bwino, kuona kuti chipani mwina chikusokonekera. So amamfuna Nankhumwa kuti ngakhale anamchosa mchipani, kuti iyeyo asiye leader of opposition, apange resign, chifukwa amadziwa kuti palibenso munthu angamchosa, apangenso resign vice president, komanso achose nkhani ku court. Anamfuza choncho. So Nankhumwa uja pochenjera anakana, chifukwa nkhani zonsezo amadziwa kuti zili ndi njomba, afuna anandichosa kale. Akanakhala kuti akufuna kuti akambirane, ndikuti pakanakhala kukambirana poyamba, poyamba, first of all agreement, kugwirizana ndi anzache onse kuti apite kumenecho, nakambirana, nabwezedwa mchipani formally kuti iya, ino nkhani jana yatani? Yatha. Takubwezeresa. Takubwezera mchipani umu. Mmene takubwezera mchipani, koma tipange clear, level the playing field, mukhale ofanana. Wina aliyense amene akufuna kupanga nawo compete pa convention azakhale ndi udindo woti azita kuwayitana anthu amene akuwalamulira panopo. Zimene zikutanthauza kuti aliyense amene ali vice president mu DPP, ngati akufuna kuyima, ndi kuti nayenso atule atule pasi. Pasi udindo. Anyone who is aspiring, so that asakhale mu kupanga position. Level the playing field. Koma zimene zikhoza kuchitika pokapokaso mutapanga set date ya convention. Ya convention, ndiye mnena kuti yayi, panopo period ya campaign, koma aliyense atani? Atula pasi udindo wake. Atule pasi udindo wache. Tipanga ma structures a temporary. Inu mukufuna inu musakhale ndi udindo, mukhale anthu achipani kuti muzikatha kuwafikira anthu onse aja. Koma sanafune zimenezo kuti achite, anangofuna kuti andyese njomba. Ndi nyamata uja anakhala ochenjera siwo sana. Ndikunena kuti afuna mdyese njomba because sanagwirizane. Koma mmaa mwache ana tinaona. Ife tingaziwe bwanji kuti sanagwirizane, potengera kuti mmene mukunenera, ndikuziwa kuti mukulowera kumene, kuti malo ake tidaona kuti a Brown Mpinganjira amene akuluakulu chipani adatulusa chikalata chofotokoza zimene akuti zinachitika kusonkhano. Tsopano a Brown Mpinganjira anatulusa chikalata chimene chinakhala nkhani zaku akuti zinali nkhani kumeneko. A Brown Mpinganjira kunalibe kusonkhano umeneyo. Ordinary tikanakhala zinthu zachilungamo, kalata ya msonkhano uja ikanasayinidwa ndi anthu awiri, chifukwa ndikuti a president aja apanga recognize kuti apa tima camp awiri, therefore tikupanga negotiate ine ndi Nankhumwa ndi ine APM. Therefore pakanakhala kuti pakutuluka press release, ndikuti ikanasayinidwa ndi Nankhumwa, kusayinidwanso ndi ndani? Ndi amutalika. Ndi amutalika, kuti zimene tagwirizana ndi ziti? Zimenezi. Zimene zizi. And chimodzimodzi ka Brown anafuna kutulutsa press release, ikanakhala co-signed by mmodzi wa mbali ya Nankhumwa, kani nthenda kani ndani. Ndikuti ndichifukwa kanapeza kuti Brown atatulutsa press release, sipanapitenso nthawi anankhumwa anatulutsa. Anasusa kuti zimene zimwe kuti msonkhano unachitika, koma zimene zalembedwa amenemo si zimene zinanenedwa kumene. Nkutulusa nawonso yawo. Yes, pamene panapeza kuti panapa akususana and kupezeka kuti mwina amene akunena zoona, kwa ine ndikhoza kunena kuti Nankhumwa, chifukwa Nankhumwa holds the key. Akanakhala kuti amvana zimene analemba Brown Mpinganjira, Nankhumwa akanakhala atapanga resign either mpando wa vice president or leader of opposition. Nankhumwa akanakhala atatulutsa nkhani imene kuichosa ku court. Koma zimenezi sizinachitike, meaning there was no agreement. Iyi anapanga Brown, iyi ndio inali propaganda yofuna kuti amipise mbiri Nankhumwa or akhwefurise masupporters ake, kama MP, kama governor amene amapita kukasankha. Ndio cholinga chake, kuti anthu akhwefuke, anene kuti iya basi, amene tsopano palibe munthu, palibe vice president. Nde zimene zizi zimene zikuchitikira pamene papamo zikupereka chithunzithunzi chanji cha DPP? We keep on asking this question considering kuti for a government kuti iziyenda bwino, imayenera kuti izikhala ndi strong opposition. It's very important. Komano tikaona zimene zikuchitika ku DPP po, iyi latest iyi umapeza kuti kuli aNankhumwa, Brown kupita Mutharika, kukhala ngati mmene mukuneneramo kuti tikhoza mwina kukhulupirira zimene akunena aNankhumwa, popeza kuona pa ground sadanene, sadachite zimene chimanena chikalata chimene chicha. Tsopano ku DPP kuli confusion yayikulu. Mwini confusion ndi anthu awiri, magulu awiri. Iwowa president opumawo opumawa sakufuna kuvomera kuti one, analuza chisankho, two, kuti ndi nthawi yoti to let go. Ali ndi kamtima kankhwizi kuti chimene chine ndichipange babysit, ndikhale midwife wa chipani chimenechi, ngakhale sindidzayimaso, koma let me be the midwife. Amene achoke mu chipani umu ndikhale ine ndamvomereza, meaning that he wants to rule, he wants to take part in the decision, munthu amene akumfuna iwowo, osati mmene chipani chingasankhire, because chipani chipani cha chipani ndi anthu, Ndi ma anthu. structures anthu, kuyambira ma region, ma district, ma constituency, ma ward, ma area kumene anthu amapita kukavota. So a president sakufuna kuvomera kuti analuza chisankho, komanso sakufuna to let go chipanichi. Then iwowo afuna apange take part into identification or in the coronation of a person amene mwina afuna kuti azamvera. Mwina Nankhumwa amaona kuti ali moderate, he does not believe in his politics zomatukwana, zomanyozana, zomapanga zambirimbiri. So sakuzindikiranso iwowo kuti mu DPP panopo mwina kukhala generation change. Anthu amene alipo ambiri ndi achinyamata or anthu ocheperapo misinkhu. So he is actually getting advice from anzaje a 70-year-old, ndanzawo aMphepo, aMpinganjira, George Chaponda, kanda Mwanamveka, amene ali akufuna kuti akhale advantage pokakamira kwa Mutharika, kuti ndikukakamira kwa Mutharika ndifuna andipase udindo uja. I must be a good boy, so andipange coronate, andipase nditu ka traditional leadership, kuti ayike zanja kuti akoma uyu. Kumene kuti democracy imakhala choncho. Iwowo, he has done his part. After done his part, he must now be preparing to say, convention should decide whoever is going to be a leader. Chabwino, izi tazionapo mbuya Mvula, sikoyamba kuona kuti anthu amene mwina nthawi yawo yatha akukakamirapo chifukwa chokuti amakhulupirira kuti somehow chipanicho adayambisa kaya ndiwowo kaya ndi abale awo, nde ndi chawo ndithu, akuyenerabe kukhala ndi say beyond their mandate of leadership, and taziona amene zimathera. Kodi sitikumaphunzira maphunziro chifukwa chani, kapena ndi chifukwa chani people don't just want to let go and allow democracy kuti iyende popanda kuyitchingatchinga? Tsopano nkhani imene waifunsa Wanda ndiyo yoona. Pali anthu amene, pali zipani zimene have been personalized and eventually these zipani have creating, vapanga create, chimapanganso ndi anthu awo amene amafuna kuti big man or big family politics. So aMutharika kwa iwowo kuti chipani chikuchoka mmanja samafuna kuti akhulupirire. So you find that DPP has that problem, UDF has got that problem, PP has got that problem, because of wanting kuti iyayi, chipanichi ndikachoka ine pasakhale ngati mwana ndilibe, amene akhaleyo azakhale munthu amene akundipanga recognize ine ngati mwana wake, akundilemekeza, and so that if that party goes in government, you should rule behind that person. Ndi chifukwa chake one of the factors imene DPP idaluza mu 23 July election was Amalawi samafuna family politics, because they had a Mumu Alliance versus Tonse Alliance. Mumu Alliance was Mutharika, Muluzi and Muluzi. Muluzi. Anthu asanazindikire kuti anthu Amalawi sakufuna kukhala ndi ndale zonena kuti only two families should rule this country. This country, for democracy yathu inapereka ma terms, two terms, komanso a president must come from anywhere, whether comes from Mwanza, Neno, Nsanje, Chitipa, Lilongwe, anywhere, and it should not be necessarily a big name kuti uyuyu wakhala politics, bambo ake anali president, therefore mwana wake adzakhala president. Amalawi zimene sakuzifuna. Komanso ndale zonena kuti titenge this big man ndiye akhale, yeah, anybody can be a leader, including yourself, if you can demonstrate kuti uli ndi usogoleri. But ndikukhulupirira kuti aMutharika amakhulupirira ndithu big man syndrome, kuti iwo he must be a midwife. Tima nthawi zina timati pumpkin politics. Pumpkin politics ndiyoti ukakhala ukapakha pakhala zungu. Ndoti masamba onse amafa, pumpkin imakhala yokha imeneyi. Chakhalira masamba aja. Masamba onse anafa. Then timati pumpkin politics. So gulu limene limakhulupirira kuti akhale chimunthu chochita kunena kuti achimenechi Sungachisunge. A big man, oh, chakuti so akhale mwana wa big man. So zimenezo mwina anthu ambiri sakuzifuna, ngakhale a DPP sakufuna kuti mwina zikhale choncho. So what should be done with DPP is to simply call for a convention. Whether alibe anthu ambiri or ali nawo, they should call for a convention. Nkhani zimene amanena zoti functional review, zimenezozo zopanda ntchito. So akanafuna akanangotuma ma consultants kuti awathandize kuyankha funso kuti DPP inaluza chifukwa chani. Then they work on tinaluza chifukwa chani, tipange bwanji going forward, not zonena kuti functional review. Functional review is simply saying that yang'ane how do these structures speak to each other, zikulankhulana bwanji. It means where the real problem is, they should answer a question: why did the DPP lose? They will need a very small sample, akuza kupeza ma researchers awapangira nkhani yoti iwapase answer in less than 3 weeks. From there they can work on it. Chabwino, tikukamba kuti a DPP, you need to ask yourself a question kuti munaluza chisankho chifukwa chani? Itanisani convention, osankha ndi anthu mamembala achipani, osati anthu ena, anthu ochepa amene akuganiza ngati kuti chinthu chonchawo is not a personal estate, ndi chipani cha Malawi amene amakondabe even padakali pano pa mamembala a DPP. Tisiya choncho nkhani imeneyo pamene tikufuna tipite ku nkhani ina. Ndimaganiza kuti tikuchokera ku nkhani imeneyi ya chipani, ndimaganiza kuti tilowe ya aphungu a nyumba ya malamulo. Aphungu a nyumba ya malamulowa alowa nkhani yokuti amaonjezerana ndalama mu bajeti imeneyi. Kuchita kwache anachita kuti kuma allowance kumene kwapita ndalama zikuluzikulu. So kumeneku kumakhala china housing allowance, kumakhala hospitality, kumakhala constituency, then kumakhala ya motor vehicle, then kumakhalanso ya ujeni ya achina airtime ndi zinazo. Now anthu akumanena kuti kodi setup imeneyi yoti ikafika powonjezera ndalama aphungu amakhala okhaokha pamenepo, pamene pamakhala chimvano, a opposition ndi olamula amabwera pamodzi nkumagwirizana kuti yes, sasusanaso yayi ikafika nthawi yowonjezera ndalama. Komanso potengera ndi imene economy yathu ikuyendera, kodi amayenera kuti mpaka kuchita double kuchoka pa 1.1 million in terms of ma allowances mpaka na 2.2, amvula aphungu athu? Yeah, nkhani imeneyi ndiyomvetsa chisoni komanso mwina yolilisa, chifukwa Amalawi akuvutika kwambiri. Even kumene iwo aphungu akuchokera akanadziwa kuti kuli anthu aumphawi kwambiri, Amalawi akuvutika kwambiri. So iwowo akufuna azilandira zambiri, ndalama zambiri, creating a gap pakati pa iwowo ndi anthu achikwana. Tinanena kuti tifuna servant leadership, anthu otumikira anthu. Tsopano iwowo afuna ziti mabwana ave ndalama ndiwowo, poti amapanga what are they going to be paid for? Apanga chani chimene chingapange deserve kuti alandire ndalamazo? Kodi boma la Tonse Alliance kuzafika pano lapanga chani chonena kuti lipange reward ma parliamentarians ndalama? Kodi sonakufuna kuti apanga chani? Even panopo tili ndi crisis ya fertilizer. AIP. I've never heard of an MP amene akuthandiza kutunga tamangatamanga kuti akaone kuti zinthu zikuyenda bwinobwino. I have not. Tsopano nanga awawa akufuna ndalama zambiri, kuzikundikira chuma. This is what Tonse Alliance was fighting for. Chimodzi chimene anthu anavotera Chakwera nda Chilima kunena kuti amanena kuti boma likhale la tonse, kuvutika kukhale kwa tonse, kudyereraso. Kudyeraso kwa tonse. Pa nthawi imene COVID yapha mabizinesi onse, ma economy maiko ma economy asokonekera, ndalama zikusowa. Is it fair and morally right kuti aphungu azipase ndalama woka? Masukulu akuvutikabe, anthu panopo Malawi muno akuphunzirabe pansi pa mtengo. Is it necessary kuti azilandira 2.2 2 million pa mwezi? Pa mwezi. And zalowa kwa. Kuma allowances ambiri, chifukwa salary ino inali 840, chakuti ayikweza kufika 900, eh? Is it fair kuti anthu upange chonchi? Basic. That is not fair, and chifukwa chake timaona kuti budget isinavute, panalibe munthu amene amakuwakuwa because anazipasa chani? Azipakulira kalewo. Now, is it fair for the Minister of Finance to accept to be bribed, to bribe aphungu ndalama za Malawi kuti avomereze budget? Obviously Malawians are going to be with the government. Yeah, they are going to be with the Tonse Alliance, that if the anthu osusa, they shut down that budget because ndi nkhani yomwe inabwera kale. So should you really bribe MPs to accept You the think, budget? You think this is a bribe in a way? No, what is Kuti it not? kuwapasa ndi cholinga chokuti asakhale ndi mavuto kuti budget iduse? Yeah, what is it? What is the reason? What is it that chifukwa chake ndi chani? Tell me chifukwa chimodzi chimene angapasire ndalama. Tell me one. Mwayi utakhala kuti ulipo, which is not the case, mwina ntchito yomwe ndimagwira ine yokuti if I'm allowed to talk about my own payment, awawa anzathu ali ndi mwayi okuti amakamba okhaokha malipiro awo, kodi malipiro athu ayenda bwanji, ndi ali ndi mwayi wotero. Nkulakwa kufuna kuti uzilandirako zambiri? Amvula. Ukakhala kuti ukuyimirira vanthu, no, this is different. Si ntchito ya kumakira, si ntchito yoti ukukumba ngodi, si ntchito ya mtundu. This is a public yosankhidwa ndi Amalawi osauka amene amavutika. Ena amadya kamodzi pa siku, and kudya kwawo akudya terere, sikuti amapeza bwino. Ena kulephera kutumiza nawo, kulibe ntchito, palibe zambirimbiri. So zona iwe kuyimira vanthu, government yangoyamba 2 months, ufuna uzikundikire chuma. If this happened after one year, mwina somebody would have justified kuti the cost of us doing our job as MPs ikuyenda choncho choncho choncho. Komanso anthuwa, even a chairperson ako amene amayang'anira as speaker, iwoka kanakhala ndi maganizo onena kuti kodi will this speak well kwa anthu? Ndi chifukwa chamachipanga mwakachetechete, chachita kuvumbuluka chifukwa cha chifukwa cha atolankhani. Because akana cha normal, Tikanazikambirana pene timakambirana ndi Nkhani mama zonse, osese aja kuti kusukuli zonse. uje proposal ya ujeni ma allowance ya ma MP, koma imakhala ngati kuseweredwa pansi pansi. Pansi pansi. So that is basically the reason you wanted kuti aboma were being mwina held ransom ndiye osusa. Komanso osusa were not playing their rightful role kuti apange correcting, because iwo wonsewo, it seems now ama MP ambiri, their interest is kupeza ndalama za iwowo, kuwadyerera Amalawi, because this money imasonkhedwa ndi anthu osauka kwambiri. Zoona. Imasonkhedwa ndi anthu ovutika kwambiri. So si zabwino kuti adindo alandire share yawo pa nthawi imene ndalama zikuvuta, pa nthawi imene kuti boma ili latsopano sinayambe kupanga deliver zinthu zimene Amalawi akuyembekeza, because that's obvious. Achakwera ndi Achilima, they must be sensitive. Inuyo ndine yamvula, inu mukanakhala MP, inenso MP, tikanakana ndalama zimenezi? At the end of the day ndikanakana discussion, because ndikanadziwa kuti this government yangoyamba kumene, ili ndi a list of promises ofuna kuti akwanirise. It must be seen. So one of those promises or achievements should not be to raise salaries of MPs. And even ma MP ya MCP akanakhala very sensitive, ma MP ya UTM akanakhala sensitive. Ma Tonse Alliance members, MPs. Akanakhala sensitive kuti nkhani imeneyi itibudukira, awa anzathuwa akufuna tipange campaign kuti anthu atione ife ngati anthu angwiza. Osusuka. Osusuka, tikufuna mbomamo tizikapanga zimene iwo amapanga. That is not right. People expect good from the Tonse Alliance because they look at the president and the vice as very fine citizens, anthu abwino, anthu oopa Mulungu, komanso anthu amene above reproach in terms of kuti ungachule kuti above kobiri. Koma now the activities of anthu awowa, these parties, ndiyovuta, because ngati iyi itereratu, anthu aziyilemba, anthu aziyilankhula, andiyapangisa ma MP kukhala to look bad before citizens because akuzikundikira ndalama. That is wrong. But finally, I think this idea of kuti MP azipasa okha ndalama is wrong. There must be a commission formed imene izipanga deal ndi ndalama, ma salaries and salaries. Welfare ya ma Oh, MPs. Oh, not only MPs, but wonse, because ma MP azipasa mawu aku judiciary anena kuti ufuna ndalama zambiri. Kenaka ku executive. Next one, executive. What did you think tomorrow a civil servant would say? Will say amalandira ndalama zochepa kwambiri. Koma then there is an MP. Oti takamuvotera. Akamvotera nokha. His qualification is my vote. Yes, that is the qualification, the decision. What ntchitoyo ana wakhoza, it was because ndinamvotera. He's akulandira 2 point chakuti million. Ineyo civil servant, I'm getting peanuts or nothing. Then mawa aziyenda maconstituency, m'midzimo mmene unakhala, anthu aja ndovutika kwambiri, akusowa zakudya, akusowa zinthu zambiri, a lot of problems. This country is beset with a lot of problems. It therefore means kuti pasakhale udindo, munthu udindo osusuka ofunanso kudya ndalama zimene zingapangire chitukuko. So to me, there must be a commission that should deal with nkhani za ma remuneration, not ma MP sitting tikufuna ndalama. Tomorrow my professor at university will also be looking for money. I'm saying professors, highly educated individuals and other individuals will be saying, ife tifuna chani? Ndalama. Ndifuna ndalama. Ndimo mzakana bwa, what reason will you have to say no for you when these individuals have madokotala aliko, maprofesa, chakuti chakuti chakuti? Amenewo ndi anthu oti they have wasted a lot of time studying things. Studying things. Therefore, in a normal situation akanakhala kupempha ndalama zambiri. Koma we're paying more to the MPs. MPs. We're paying more. We're not even recruiting more teachers. We want more teachers. We want more nurses. We want more doctors. We want more HAs all over. We want to employ anyamata awa talembe ntchito. Avula kukumvani mmene mukuyankhula. Palibepo chifukwa padakali panopa chokuti ma MP wa achite even double ma allowances awo. Palibe. Palibe. Palibe chifukwa. Tsanganiyo njoti palibe chifukwa, nchifukwa chamaipanga mwaka bcbc, amaipanga mobisa. Chifukwa kuipanga mobisa because there is no MP amene who has gone public or they didn't even allow kuti nkhani ikhale debated. Koma amadziwa kuti pamene iyanyazisa kwa anthu kuonetsa kuti akuzikundikira ndalama iwo wokha, because what is it that they do? I ask my taxpayers, I mean, they contribute towards the CDF. So what else do they do? Chimene amapanga ndi chani for them to deserve more money? What is it that they do? Ine andipangire justify. Ati amagulatu makhofini tu maujeni mu constituency mu, that's therefore But then constituency ujeni No, allowance yawo. But that's not our problem. I mean, palibe mu constituency zimene I mean, mulibe mu malamulo athu wona kuti azigula macoffin. That's munthu ukamapanga chinthu chimene ufuna uzikondweretsa anthu, you should not charge it on the citizens. I mean, if you think the best way to retain your position is to buy coffins, buy them from your money, but don't go and recover this money through allowances from citizens. That is wrong. That is immoral. And this country is poor. I hope the president is listening Ndimabwera to kumene this. koko, ndimabwera kumene koko kuti akuti izi sizingatheke mpaka na president atasayinira. Knowing the president that we have today, Dr. Lazarus Chakwera, do you see him I don't see agreeing him. with the MPs and I allowing don't them to see. take all that money home? I don't see him agreeing. I don't see him. He's a very prudent person. Sindikuwachemerera because of whatever interest. No, I'm not saying it. Mina muna kufuna ntchito campaign. Simufuna, eh? Yeah, I mean, I would not have, Zangobva tumawa tukabwera foni iya yamvula pano ndi advisor on parliamentary issues. I don't think that can be given, and I don't think I say this because I look for a job, but I say Chabwino. this because I'm looking at social justice. Chabwino. What do we want to be MPs for? Why do we want to be leaders? We want to be leaders to enrich ourselves and our families? This is exactly the politics that the Malawians voted against DPP. Because DPP amakonda zimene zizi kuzikundikira Kundikira okha. Chuma chilichonse, macontracts kulemba abale awo okhaokha, ndalama zosakhala bwinobwino, zikosayenda bwinobwino, routing kuti azikundikire wokha. Now if this comes, repeats itself in the Tonse government, I am worried, and I am very sure most people that voted for Tonse government, that voted for Chakwera and Chilima, are disappointed. I don't see anybody well meaning akuzonena kuti this is a plus, because there's nothing they've done. Why should they be paid all those allowances? For what? So I expect that the president will engage the parliament and will engage the MPs, the leadership, and hold a frank discussion. Chabwino. I think at a time like now, we don't have the money. Even our president anefera kuzigulira galimoto yatsopano. Just to say agwisa ntchito magalimoto magalimoto amene are available. Amutali. The same galimotos that we are using in Mutali. I'm going to wapanga use them. So reduce so Kupanga so reduce. Yes. That is good. Sir Chilima is still driving his own personal his personal car. Meaning that ndalama zikuvuta. He still donated his salary towards COVID. So why should MPs kususuka ndi ndalama za misonkho ya anthu? And when this country is bleeding, this country is burning, simungakhale ndi mtima onena kuti tenti tipulumutse dziko lipoyamba, tikapangapanga pang'ono ndiye tizidye maprofit. Chabwino. I mean, this is a screen, this message even goes kwa maparastatals. You go to a parastatal which is sick like ADMARC, ndi anzawo. Kumene ku very sick, I mean, they are posting losses. And these parastatals are on deathbed. Sakutha kuyang'ana bwinobwino. Enanso Auction Holdings, ma subsidiary ADMARC. Koma mabwana kumeneko akutumizabe ana awo ku St. Andrews. Mabwana akumenekoko Ma benefit huge, ambiri. Huge benefits On a company that is dying. Galimoto ambiri akumakhala ndi ma holiday, expensive holidays. This is insane. I mean, you can't believe it that you are working for a company which is sick, which is not able to raise money, but iweyo ungofunapo kuti kwaze iweyo bola iweyo Bola kulandira iwe kulandira. zakozo zokuti And then ika mpanga perform or not. No, that should change. We must be, as a country, we must be reasonable. Let us not earn money when we have not made money. Let's not earn money when we have not produced a service is worth paying for. So apapa ndikuona kuti ndi nkhani yoti Achakwera akhale pansi, apange form commission akafuna ya zinthu zimene zizi kuti zinthu ziyende bwino. Chabwino. Otherwise, awayipisira boma lawo. People are expecting a lot from Achakwera in terms of removing the rubble and stopping bad policies Chabwino. osifuna kuzigundikira chuma. Chabwino, funso nkumati, kodi ma MP kuyambira ka period kamene tasintha bomaka kuzafika pano, or even last year pachisankho chimene chija, pokuti inu chanu sichinaponyedwenso, mwapanga chani chokuti mulandire ma times 2 ma allowances iwo? Kodi chuma cha dziko chino mmene chikuyendera, nzotheka kuti inuyo mutenge ndalama zimenezo? Mukagona mukuona ngati kuti mukuyenera kumatenga ma allowance amenewo? Ngati yankho lake lili ayi, pangani zinthu zokuti mukhale olemekezeka. Kulemekezeka nkuchita zinthu zolemekezeka, osati zinthu zosokoneza. Mafunso amenewo kuti ni ma MP muyankhe pamene muli mukumafuna kudusisa ndithu tima increment kusi kwa tebulo kuti tisaone. Tipite ku break, tikachoka kumeneko tipitirire ni nkhani zina mu programu yathu ya Hot Current. Win big this festive season with Times Classified Festive Promo. Place a minimum of a 5,000 kwacha advert in the classified pages of the Daily Times, Malawi News, and the Sunday Times, and stand a chance of winning a Mazda Demio. To enter, place one or more adverts. Fill the receipt number with your name, contact number, and advertise on the entry form, and throw the form in the lucky box, which you'll find at Times offices. For more details, contact in Blantyre and Zomba 0887 005 791. In Lilongwe and Mzuzu 0887 005 793. Advertise and win big this festive season with Times. It's about time. Welcome back. You're watching Hot Current on Times Television, TTV. I am with Mr. Humphrey Mvula. Tikulandireni ndithu pamene tikupitirira ndi program yathu ya Hot Current. Tisanapite ku break, Mvula, taonekapo ku DPP za Mpinganjira, Akondwani Nankhumwa komanso Mutharika kumeneko. Tabweranso taona ma MP athu, ma honorable, akufuna kuti azikundikire wokha ma allowance pamwamba, nkumafunsa mafunso kuti kodi apanga zotani kuti atenge ndalama zimenezo. Pano timafuna tipitenso ku nkhani ina imene ikumapukusa anthu mutu, University ya Mombera ku Mzimba. Mu chaka cha 2019 to 2020 idalandira. 2.4 billion kwacha mu budget imeneja ngati ndalama zokuti apitilire kumanga university imeneyi. Koma malingana ndi kafukufuku amene wachitika kumeneko, ndipo abungwe la HRDC alembera bungwe la Anti-Corruption Bureau kuti afufuze, zikuoneka kuti ndalama zimenezi zidagwiritsidwa ntchito, koma sizikuoneka kuti zidatani, zidagwira ntchito yotani, chifukwa kupitako palibe chimene chikuoneka chamangidwa worth 2.4 billion kwacha. Sizikuziwika kuti zagwira ntchito yanji zimene anthu akhoza kuloza, apart from kuti makhangati anthu ena amagwira ntchito kumeneko, amalandira masalale ngakhale kuti project yo sidathe. Kodi zimenezi amvula, pamene tikubwerano nkumanena kuti sitikumayenera kumagwira ntchito choncho, kusintha kaganizidwe kathu pamene anthu ena amakhala ndi malo awo amene amafuna kumaberako ndalama, tiuziona bwanji? Nkhani imeneyi ndiyo yosakhala bwino, chifukwa mkumbukire kuti ni nkhani kuti yakhala ikuyenda, inayamba ndi malemu Bingu. Masomphenya awo kuti kukhale university umene kucha. Anatchula imodzi ya university nali ya Mombera. Anthu akumpoto, makamaka kumzimba, akhala kuuzidwa za university imene kuyambira mwina ma 2012, kuyambira kama 20 what, kukhala university, kukhala university. Anthu akhala kuyembekeza kuti kukhala university. Pano takhala paka pano 2014. Mutharika anayilankhula, inayamba kuyilankhula kwambiri, ikhalapo, koma anthu amadabwa kuti university pangokhala entrance yansewu, palibe china chikuchitika. Analanda vanthu amati ka 400 acres of land or ka hectares of land amene sanapase. Chiputa misozi kuti malo aboma afuna kumangapo afuna chitukuko chawo. Chawo sanapase, koma kuzaona kuti mabajeti mukutulusa ndalama 2.4, zikuoneka kuti ndalama izi zinatuluka. Ndikukhulupirira kuti ine sinadabwe kwambiri, chifukwa siyo kai project imene yapanga za Mombera University. Mukukumbukira kuti kunali ndalama zoti zimange manyumba ya polisi ndi ya army. Pakati natenga loan ku kandi Exim Bank ya ku India. India uko, yes. Anapeza kuti manyumba aja ndalama zinabwera zina kumene zinalowera. Nyumba wa 100 zoti zimangidwe, kukhala ngati zimazakambidwa kuti 15. 15. And ndalama ija, accounting for that money, palibe chinachitika. Blantyre Police, chimodzimodzi, nawonso kunabwera ndalama zoti zimange Blantyre Police. Ndalama zija sizikudziwika kumene zinapita. Kunapezeka kuti kuliso kandi technical center ya ku Mzuzu imene ikungosegulidwa kwambirimbiri makambirimbiri, and ndi ma project ambiri, misewu muiona kuti ya Idingeni, ya Kafukure, ya misewu yambiri yoti kayomwe ya Zomba jari chakuti inapezeka kuti analandira ma I mean, anapeza ngongole zambiri zokukonzera zongokupatikana, koma nothing happened. So iyi inali ndondomeko imene anzathu achipani cha DPP amakonda kwambiri ngati njira imodzi yodyera ndalama, chifukwa akakana kuti samapanga zimene zizi, nanga si atiuze 2.4 kuna mapanga nayo chani? Nga atiuze kuti kodi ndalama zinabwerekedwa ku India zija anapanga nazo chani? Kodi ndalama zimene anazipanga allocate ku Blantyre Police anapanga nazo chani? Atiuzenso ku technical center kaya kuti ndi misewu yambirimbiri imene amangonena, amangoyilankhula komanso kwanisa ndalama amakabwereka mayiko ena, koma ndalama sizimadziwika kuti zikuyenda bwanji. Uwu ndi umbanda. Sikuti mwina tingalankhulepo kumanga glorify kuti iyayi, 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 pena pena, koma uwu ndi umbanda. And mwina ndi bwino boma ili latonseli publicity yawo ikanakhalanso ikunena zinthu ngati zimene zizi, osadikira HRDC, because iwo ndichifukwa kuti mwina aziona kuti anthu akukakamira kukhala mbomamo, chifukwa akudziwa matope amene anapondaponda. Kukakamira kukhala pa mpando mwina. Kukhala fati pa mpando. Wayipisirapo. Wayipisirapo. Kuopa kuti ukayimirira anthu aona kuti Amanena kuti kali munthu wana wayipisira pano Sunganyamukepo. Umapanga makani kwambi ayi ine simungandisunthe. Iya, ine Ndikhala pompano. Malamulo oya ine andimapasana ma extension ama contract osadziwika bwino bwino. So pamene paja ndiye vuto lalikulu, chifukwa zikuoneka kuti zinthu za DPP zi zikhala zikuvuta kwambiri, chifukwa choti anthu anaononga kwambiri, and Amalawi makamaka akumzimba aona kuti zokwiya kwambiri. Kumenepa pakanakhala proper communication yochokeranso ku boma la Tonse Alliance, Amalawi aziuzidwa izi sizinachitike, chifukwa ngakhale ndalama zimaperekedwa anthu aziziwa. If you just sit quiet and thinking it is good, politically it is bad, because Malawians must understand that. And or employer on public interest akhoza kukusuntha pamene ulipo kupitisa kwina. Meaning employer akhoza kuzindikira kuti iwe ukuononga pamenepo, koma umboni mwina palibe. Akhoza kuzindikira kuti uyu akutumikirabe boma lapita lija, koma umboni mwina sikuoneka bwinobwino, it is make they can say, inu chokanipo chokanipo kaya apa, apa. Tikepo wina. Chifukwa inuyo choti kakhaleni apa. Pali very key apa. Kakhaleni kaya apa. Public interest. Uwononga ndalama kumuchosapo munthu uja, or apita ku court, koma public interest, because the contract must provide for that. Koma mwina awa Tonse Alliance, there will be no change if they want to keep the same actors that were part of the past routing. Achakwera ndinu achilima mulira, mupeza zinthu zosakhala bwino because you are trying to be kind. Trying You are to be too nice. Trying to be too nice to people. No, this is the politics. This is a political government. One government lost. Those that were openly supporting that government have no room in the current government. And don't be massaged or don't be demanded. I don't know what akunyengerereni, because my ministers will fall of kunyengereredwa ndi ma actors. Ine bwana ndinali ndi inu nthawi zonse, makhala nanu. Ine ndinali nanu tu ine. Ine ndimapanga afuna bwana. Kuti tiziti anali wathu. Anali wathu, and that's the spirit which is killing the system. Kuti ngakhale anali kwa adani koma anali wathu, ngati kuti he was No. spying for them. Politics is one thing. You are either with Chakwera and Chilima, or you are either you were as well as you are. You cannot say I was DPP but and now I was also Tonse. Tonse Alliance. That's a big joke. That's crazy. But looking at what is happening here, timene tikunenazi kuti some of the issues Mombera, including panopa kuyang'ana rubble momwe ilili concentrated even ku Capitol Hill, how then do we expect kuti ujeni zonse tikukamba apapa zija kuti zikhoza kumayenda mvula? Zikhoza kukhala zovuta kuyenda chifukwa yoti if you keep rubble and you are asking that rubble to create another rubble, another rubble, anthu anali limodzi, they were together, they created themselves, so you are asking them to create rubble. That is a big, big time joke. I find kuti mwina the direction a president wo anapereka direction, but mwina the actors anzawo amene analemba anthu mwina they're not fit for the job, or ndi amantha, or they promote keeping the rubble mwina because they were not part of the fight, the struggle, because there are times when there are people who were bystander anaimapo. They didn't understand the difficulties that Malawians went through to get rid of a sitting government. They sacrificed. They were not part of it. They didn't even understand the philosophies that the Chakwera and Chilima were talking about. Tizapanga clear rubble iyi, tizachosa inu mukadali uko, inu mukuonesa kuti mwakuti mwakuti. Panopo you want to think kuti yeah, iba zonse kuti zizuchitika. Zimakambidwa kuti kuli mbava zenizeni m'bomamo zimene zikuba, osati awadaba nkhuku ali mu ndendemo, amene atulukemo mupite mbava zenizeni. Kodi mbavazo zipita liti? Izo zimene zimagayikisa kwambiri. You've got cases of individuals amene anamangidwa of suspected kuti analakwa, kana analakwa ku MACRA, ndi anthu aja mukuwapanga rotate. What is the problem with this government? Mumange munthu waba zinthu, mukumganizira kuti waba zinthu, osakampumisa kunyumba kwake, amufuna muzimpasa ndalama, koma mukumusungabe akhale pomwepo katsiwo, and mukuvutika nayo, mumpitisa ku Lilongwe Water Board, from there mumpitisa ku MPTC. Zimenezo ndi bwanji? What kind of governance is that? Awawa azangazanga chikhosiwa, I don't think he's fit for his job. I don't think he is. I mean, I don't think so. Achakwera may have loved him, but I don't think he's suited for this kind of job because ntchito iyi Munena chifukwa chani? Nanga iwo sakuona he's the head of civil service. Azitani kuti aoneke You should kuti understand that the direction the president is giving ndiyo clear the rubble. The direction he gave during campaign, clear the rubble. Last 3 weeks ago, clear the rubble. Nothing is happening. And ukusu kwa Attorney General, nothing is happening. Mwina kuopa oyete muboma, you take risks. Muboma, you accept that you're going to take decisions unpopular, but you should understand that those that saved the other regime cannot save you, especially those that had demonstrated card carrying, kumavala uniform, kumapanga, kumamenya vantu, promoting vantu, or facilitating movement of public funds into the running of a party. Those are not good. If you have a PS, you have PS anapanga charge zokusana ndi contempt of court, ikumusungabe muofisi mwako. You're still seeing that person, PS, kulemba mamemo a Tonse Alliance. A PS amene anamkankha analiko mwina pa nthawi imene anthu amaganizira kuti mwina pa nkhani inaliponso yachimanga sinakhale bwino, mukumbweresanso komwe ku agriculture, koma munthu mumadziwa kuti munthu, a lot of things zoti zosakhala bwino. For me, I blame it on Chikosi. I don't blame it on anybody else, because the president cannot physically fire somebody, but Chikosi can facilitate. But Chikosi can ask the president to create a special task force yoti mapange look into these irregularities, apeze maloya alipo ambirimbiri amene maloya anga apeze who were part of the fight, ulendo wa Mwakwawa, ulendo wa Msisia Mordecai, ulendo wa Teu, ndiyena, I mean, ulendo wa Soko, Kumbo Soko. These guys, they are experts in mwina employment law. Akanayang'ana kuyang'ana mafailo ndi kuganiza kuti tsopano tipanga bwanji ndikuona. Koma the issue is, the bottom line is, the rubble must be cleared. It sounds murky and mwina unreasonable for somebody, for the president to bring in Blair and bring kuti akathandize kuyendetsa government using the rubble, because he will not do it himself. He will need to have people to work people. with. So mufuna kuti musanapange clear. So in other words, muna kuti olo kuti abwera ndani, as long as we still keeping the rubble, we will not achieve what we want to achieve. We will not achieve it. Blair here or not here, he has nothing. You remember that you are still keeping rubble. Do you want Blair to influence or to assist you kuwaphunzitsa anthu aja, but these people who should be going out? Is that the mese mukanakonza kaye, then have parameters yobweresera munthu akuthandizeni zinthu zimene singati kutani simukuta inuyo. Tikupita kumapeto a program, komano nkhani imene mwabweresa papayi ya Blair ndi nkhaniso ina imene timafuna tiyikambiranepo, kuti anthu ena akuti, kodi a Tony Blair akubweresa chani cha nyuwani? Kodi sitili ndi Amalawi amene amakhala kunja aja timati diaspora? Kodi sitinakafuna kuti tione tingagwire bwanji ntchito ndi Amalawi amene ajawa than a Tony Blair awa, Amvula? Nkhani ndiyovuta kwambiri kuyilankhula, koma nkhani yakhala yovuta, koma kwa ine you've raised a very important point. Amalawi a diaspora alipo ambiri. Pa nthawi ina yake program, similar one, ndinakamba za foreign affairs ministry yathu ndi the role of ambassadors. Malawi is a country which is endowed with a lot of people amene akuyendesa maboma ena. Ngakhale ku America you find the Malawian Malawian at the center of at it. The center. You have got somebody called the Ngarande, amapanga za ndege za nkhondo zakuzakuta, alipo ambirimbiri. I can mention names. A very educated individuals who are all over Malawi. Some have retired. There are people, I belong to a hard talkers group kumene muli Amalawi ambiri ambiri amene ali ndi luso, Kuthekera, experts in mining, experts in education, koma ali kunja kwa ziko. Ali kuziko. I know of somebody, Cuthbert Kachare, ali ku Zimbabwe, anali ndi MANEB, kali ndi funding area. He has helped develop the education system in Zimbabwe. He's an old man, but he can still sit in small technical groups that can help kuti madokotala ambiri. But then we don't have a compendium of these individuals because our embassies are sleeping. Sindaona survey kuti a Ministry of Foreign Affairs akufuna kuti Amalawi amene ali ku America, Ali ndi ku UK, ma-embassy. ku South Africa, kuti alumikizane, Ali ndi aona ali ndi tingathandize bwanji. ma-embassy, ali ndi ma-embassy ambirimbiri. What is the role of those embassies? That can be done by embassies. Simple. They should have been done by the embassies. Kupeza Malawi, ma details a Malawi ambiri ali kuti, ali kuti, ali pati, akanapanga, akanapeza kale kale. Even today, if you came up and said tifuna ma diaspora atithandize, alipo ambiri. Retired engineers, retired teachers, retired economists, those, some of them, ena akomanga msewu. I know of my engineers. So mwachidule, Amvula, we are underutilizing Amalawi amene akukhala kunja We kwa are dziko lino. underutilizing. Tingafikire bwanji mmene mukunenera moti ma embassies alipo? Amalawi Amatimvera atu ambiri apapa. Program imene imafikira Amalawi, uthenga umene mungawapase. Uyambire pa a president. A president should read this call kuti. Amalawi ali kunjawa, they must reach out into the Malawians. Alipo ambiri, some of them are retired. Ambiri ama British amapanga use amatimati ma Bessos, British anthu otopa to help panga zinthu zimene mwina pa zikopo palibe capacity. So you don't need, in my opinion, you don't need Blair. You need Blair for a specific area. Komanso imene ya Malawi omwe ambiri ali kunja, they can do it. The specific area is Blair and ndima connections. So if you are looking for foreign direct investors or investment, Blair will help you because iyeyo, he has got an outreach program. Ama he sits on several boards. Komanso anthu amamudziwa kwambiri. He will help you. He will also help you on Malawi side to say kuti anthu aja mungapange attract bwanji. He can help you link ndi ma financial institutions. He can help you link ndi zina ndi zina. But the most important resource that we are not utilizing in Malawi is the diaspora. And he allow this diaspora with just this dual citizenship, you have got the Malawians running Boma la Zambia. In all key positions. You go to Zimbabwe, you go to everywhere. These are the people that can help you how to get, because we are closer. We live, we are closer, we have the same culture. You cannot bring in a Briton kuti abwerese kuno akuphunzitseni zinthu which will always be militating against your own culture. Chapakazovuta. Nthawi yathu yatha. Ndithokoze bambo Humphrey Mvula chifukwa ndi amene ndimatambasula nawo nkhani mu program yathu ya lero ya Hot Current. Bambo Mvula, ndathokoza. Zikomo kwambiri. Mbali yakuno munali ndine Wandra Msisya. Ndathokoza kuti tinali limodzi mu program yathu ya lero ya Hot Current. Kufikira sabata yamawa pamenenso tizabwere ndi program imeneyi, tikutipitirizani kuonera ma program otsatira pano pa Times Television, TTV. Goodbye. Hey babes. Introducing Pop Mie Instant Cup Noodles. Take Pop Mie Instant